RRI dimanapun Anda berada, kami akan menginformasikan untuk Anda ya dalam sesi wawancara ada dua topik yang akan kami hadirkan untuk Anda, di mana BMKG ingatkan potensi angin kencang di NTT dan juga ada informasi untuk Anda Sabana Santa. Sabana Santa punya daya ungkit pariwisata bagi Flores Timur bersama Direktur BPOLBF. Pendengar akan kami hadirkan informasi lengkapnya untuk Anda. Dan pendengar RRI, saat ini kami sudah terhubung kembali bersama Agung Sudiono, Kepala BMKG NTT. Pak Agung, selamat pagi. Selamat pagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menjalankan ibadah puasa Pak Agung ya. Semoga lancar sampai berbuka nanti. Amin. Oke, Pak Agung, baru-baru ini BMKG NTT menghimbau agar mewaspadai angin kencang yang berpeluang melanda wilayah 5 pulau di Nusa Tenggara Timur. Nah, ini daerah mana saja Kak kelima ini? Itu biasa daerah-daerah kemarin itu Flores, ya, Sumba, terus Atambua, Alor, dan tambah lagi Maumere. Oke. Itu yang perlu diwaspadai. Dan ini akan berlaku sampai kapan Pak Agung himbauan tersebut? Jadi kita kasih himbauan itu karena ada dampak secara langsung dari pertumbuhan bibit siklon yang muncul dari tanggal 8 sampai sekarang. Itu jadi hujannya itu berkurang, anginnya yang perlu diwaspadai. Oh gitu. Gitu. Dan ini Ya. berlaku sampai tanggal berapa Pak informasi ini? Himbauan tersebut? Kalau kemarin saya bikin siaran pers itu sampai tanggal 11 hari ini. 11, Nah, tapi perkembangan selanjutnya tetap aja waspada karena pertumbuhan siklon itu pertumbuhan bibit siklon 98S, ya kan, posisi sekarang itu masih jadi kategori 2 sampai 3 itu tanggal 14 besok mati di daratan Australia. Jadi kita perhatiin meskipun dalam perkembangan tumbuhnya bibit siklon 98S ini cepat bergerak ke barat daya ke Australia, tapi kita tetap mewaspadai dampaknya secara langsung itu. Ya, dampaknya terasa angin berkurang. begitu Pak Agung ya? Ya, hujan berkurang ya, tapi anginnya itu cepat kita waspadai. Di 5 daerah tadi yang disebutkan begitu Pak Agung ya? Ya, tapi update-nya kita tetap update kok, peringatan dini harian, peringatan dini 3 jam itu ya. Nah, jadi saya perhatiin peringatan dini 3 jam dari kemarin itu sudah mulai berkurang daerah-daerah yang biasa terjadi hujan, ya kan? Nah, itu udah mulai kurang karena pergerakannya bibit siklon ini kan makin barat daya terus nih. Oke. Nah, informasi ini, himbauan ini berlaku sampai tanggal 11 dan nantinya akan diperbaharui begitu Pak Agung ya? Melihat kondisinya Benar seperti sekali. apa begitu? Iya, lihat kondisinya. Ya. Dan kondisi ini merupakan dampak dari siklon tropis 98S yang melanda. Bibit siklon ya? Bibit siklon 98S. Nah, biar jelas nanti masyarakat takut nanti badai siklon dan sebagainya nanti. Baik. Apakah bibit siklon ini, bibit siklon tropis 98S ini setiap tahun akan melanda NTT begitu Pak Agung? Jadi bukan setiap tahun ya. Jadi emang wilayah kita kan memang wilayah siklon dari April sampai Oktober itu pertumbuhan siklon di wilayah ya. NTT itu memang nanti bisa 97S, bisa dan macam-macam pasti. Itu bukan setiap tahun lagi. Memang pertumbuhan siklon di wilayah kita tuh antara April sama Oktober. Iya, bibit siklon. Nah, bahkan nanti muncul siklon tropis seperti yang nama-nama kita yang bunga itu.
Oke, dan ini hal-hal apa saja nih yang harus diwaspadai oleh masyarakat akibat cuaca yang ekstrim seperti ini ya, di mana angin kencang begitu ya. Hujan memang sudah berhenti begitu ya, tetapi angin ini yang harus kita waspadai begitu Pak Agung ya. Ya, cuman kita juga harus perhatikan juga berapa saat sebelum tumbuhnya bibit siklon 98S, yaitu kita kan juga memasuki musim pancaroba ke kemarau. Musim pancaroba itu biasanya salah satunya muncul awan-awan sipi yang tinggi besar dan puting beliung itu ya yang berada di masyarakat seluruh wilayah NTT pendengar setia RRI ini. Jadi bibit siklon terus berjalan, tapi masa musim pancaroba juga masuk sudah kemarin dari awal bulan kemarin gitu loh. Jadi informasi apa kalau kita dengar di daerah sana kena puting beliung angin kencang, ya itu ya salah satunya ciri-ciri masuk musim pancaroba kemarau itu biasa terjadi sore hari Mbak. Sore hari menjelang malam lah. Itu terjadi cepat sekali terjadinya. Dengan situasi seperti ini, kondisi seperti ini, apa pesan Anda begitu untuk masyarakat Kabupaten ND dan juga pendengar RRI Pak Agung? Oke, pesan dan perlu masyarakat waspadai, selalu update informasi-informasi BMKG Eltari yang keluarkan atau BMKG Jakarta. Baik pakai aplikasi info BMKG, sosmed, atau langsung ke forecaster kita yang 24 jam melayani informasi-informasi sekitar cuaca ekstrim seluruh wilayah Indonesia. Terus yang kedua, bencana tidak ada yang kita mau, tapi kita selalu siap siaga terhadap bencana apapun. Ya, katanya BPBD nyawa kita cuma satu, harus kita sayang. Iya. Nah, itu. Tidak ada nyawa cadangan begitu Pak Agung ya? Ya, makanya siap siaga terhadap bencana dengan informasi-informasi BMK yang selalu diupdate baik per 3 jam, 1 harian, 3 harian sampai 7 harian. Oke. Baik, Pak Agung, terima kasih untuk waktunya bersama RRI. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Pak Agung. Pro 1 RRI ND bisa Anda dengarkan di Maumere di frekuensi FM 88,7, Mbai dan Bajawa di FM 91,7, Haimere di FM 97,3, Labuan Bajo di FM 90,9.